Тӳпене ҫӗкленсе пысӑк самолетсем евӗр темӗн те тума пултаракан пӗчӗк модельсене ҫак канмалли кунсенче Шупашкарти аэроклубра курма пулӗ. Авиамодель спортне кӑмӑллакансем кӑҫал Чума тары фестивале тӗп хулара ирттерме палӑртнӑ. Тӳпене кӑмӑллакансем Чӑваш Ене ҫирӗме яхӑн регионтан килсе ҫитмелле. Ҫак ӑстасем самолет модельне хӑйсемех ӑсталаҫҫӗ. Маттурне ҫавӑрса пилотсӑрах тӳпене ҫӗклентереҫҫӗ. Пысӑкрах самолетсене антарса лартма кӑткӑсрах. Хӑшӗ-пӗри фестивале чӑн-чӑн самолет копийӗсене илсе килет. Паллах, чӑн-чӑннисенчен вӗсем ҫӗршер хут пӗчӗкрех. Чемпионсемпе профессионалсем хӑйсен ӑсталӑхне кӑтартнӑ хыҫҫӑн тӗрӗс анса ларас тата хӑвӑртрах енӗпе ӑмӑртусем те йӗркелеҫҫӗ. Чуматары шоу авиамоделистсен ӑмӑртӑвӗ ҫеҫ мар, Фестивале хутшӑнакансемшӗн вӑл хӑйне евӗр мастер-класс та. Вӗсем моделинг вӑрттӑнлӑхӗсене уҫаҫҫӗ, пӗлӳ шайне ӳстереҫҫӗ. Чуматар фестиваль кӑҫалхипе пиллӗкмӗш хут иртет. Унӑн ячӗ виҫӗ сӑмахӑн Чӑваш Ен, Мари Эл, Тутарстан пуҫламӑш саспаллисенчен йӗркеленнӗ. Кашни ҫулах фестиваль Ҫӗрпӳ районӗнче иртнӗ. Географи сарӑлнӑран ӑна тӗп хулари аэроклубра куҫарма палӑртнӑ. Пӗлтӗр фестивале Мускаври авиамодель чемпионӗсем те килсе ҫитнӗ. Ӑмӑртура тупӑшакансен йышӗ ҫулсерен ӳссе пырать. Кӑҫал та республикӑна авиамодель спортне кӑмӑллакан тӗрлӗ турнир ҫӗнтерӳҫисем килсе ҫитмелле. Чуматары фестиваль утӑ уйӑхӗн 26-мӗшӗнче чаплӑ лару-тӑрура вунӑ сехет те 30 минутра уҫӑлать. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Спиридонов.